Nyene icubahiro Mana mushobora byose, nyakubahwa umushikiranganji w'indero n'ubushakashatsi, nyakubahwa mwaserukiye umushikiranganji w'amagara y'abantu no kurwanya sida, banyakubahwa murongoye amashure ngaha mu ntara ya Gitega, banyakubahwa mwaserukiye ibisata mpuzamakungu cane cane bikorera ngaha mu Burundi, banyakubahwa mujejwe indero mu ntara nziza ya Gitega, banyakubahwa bayobozi b'amashure akoraniye ngaha, banyakubahwa bihebeye Imana, abasaserdoti b'Umukama, namwe babikira beza, namwe mwese muri ngaha rwaruka, nitugire Kristu, tugire amahoro n'indero nziza mu rwaruka rw'Uburundi. Mbere ya byose nagira mumfashe tubanze dukengurukire Imana Data wa twese iyo yatuzigamye ikadushikana uno munsi turi bazima, kugira ngo dushobore kumva rino jambo, na cane cane dusubire guhura kandi twongere duhure nawe tutari bwahure turi bazima kandi duhema intumu z'abazima, aho benshi uno munsi bari kwa muganga bahemeshwa na vya vyuma bakoresheje intoki z'abana b'abantu, natwe duhema impemu nyakuri ziva ku Mana. Tukomere amashi rero, amashi menshi cyane. Dukoraniye ngaha rero turi urwaruka rwo ku mashuri atandukanye, ntokwirwa ndadondagura ngaha kubera mwese muriyizi amashuri akoraniye ngaha, kugira ngo dushobore kumva intumbero y'iki kiyago. Iki kiyago murazi ko kuva na kera abana bamwe bagirana ikiyago n'umuvyeyi ahaziko, aha turi ahaziko. Ubunye iterambere ryateye mukoranira muri saro, mugabo ahanye turi haziko kugira ngo dushobore kuganira nk'abana n'abavyeyi. Nagira kandi nongeye gushimira Imana, nongera ashimira mwebwe mwese mwitavye kino kiganiro, aho ndashimira abamaze iminsi bari kumwe n'urwaruka, mpereye ku bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi. Imana izobahezagire, kandi turashimira cyane n'amashirahamwe mpuzamakungu akorera ngaha mu gihugu cyacu c'u Burundi, ingene yama afata mu mugongo ibikorwa mwene ibi, na cane cane mu kudushigikira, mu kutuba hafi mu bikorwa byose. Turashimiye kandi n'abahinga bamaze iminsi bigisha urwaruka, kandi si iminsi gusa, ni imyaka, kubera kuva tugiye muri ano mabanga twamye turi kumwe, kandi nongera ndabatera intege ntimudebukirwe. Nkongera kandi nkashimira n'umunyamabanga nshingwabikorwa mushasha yova hasi mukamubona mu rwego rw'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu rujejwe iterambere, ni Dr Tade Ndikumana, yahoze ari umushikiranganji w'amagara y'abantu no kurwanya sida. Aho sinaba kumushimira kubera akiri umushikiranganji ibikorwa twarabikoranye cyane, none Imana irazi ingene itondekesha ibintu, none nguwo yamuzanye kandi tumushira muri ibi bikorwa nyene kugira ngo nawe azoze abibandanya mu gihe nafatiriwe. Mugihe mwamubonye, ntimuze mumuvuga ati ni wa mushikiranganji w'amagara y'abantu, ariko ni wa wundi kandi akunda urwaruka, akunda n'ibikorwa by'iterambere by'umutambukanyi umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, mu biro by'umutambukanyi umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Aho niko ndagira intangamarara kugira mumenye abo tumaranye iminsi aba ari bo. Ca umushikiranganji warabizi ko sinokuvuga, ndamushimira cyane kuko ibikorwa ni vyiwe. Ni rwiwe. Naho aba yafatiriwe, aba yarungitse intumwa, tuba turi kumwe. Banyakubahwa mwese mukoraniye ngaha, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, mwese turabashimiye cyane. N'abamenyeshamakuru, ntihagire uhova yumva atarimwo, mwumve ko twese turashima ibikorwa mukora kugira ngo mumenyekanishe ibyo turiko turigisha urwaruka, kugira ngo n'abataba bashoboye gushikirwa babimenye. Turabatera intege rero, murabandanya iyo nzira, mukore akazi kandi mugakunda nk'uko mwama. Nagira mfate kano kanya rero ngo mbanze nganire na mwebwe rwaruka, kugira ngo mumenye umwonga uhuma n'udahuma. Ndabizi ntakekeranya ko mwese mwicaye hano mwifuza kazoza keza, ariko byose bitangurira ku kwiha ihangiro ryiza kandi umuntu akarihagararira wenyine ku giti ciwe. Kugira ngo mushikeko, hariho ibyo mutegerezwa gukurikiza, nabyo si ibindi: kunywa ibiyayuramutwe, kwirinda kuja mu marigara, kwirinda ubushurashuzi, ndetse n'ibindi byose bibakwegera ubushurashuzi, kuko ubushurashuzi niyo mabi y'ibyago byose, uhereye kugwaruka. Umwe wese rero ategerezwa kwiha ihangiro ry'ubuzima bwiwe, akibaza ico azoba mu buzima, mu kwiha intumbero yo guhangana n'ico cose coza kimutesha gushika kuri iryo hangiro. Kera noneho, abakera barayamaze bati: "Agakoni uzokwishimikiza mu busaza ugaca ukiri muto." Ni mwebwe dukoni twacu, ni mwebwe dukoni tw'abavyeyi babibarutse bazokwishimikiza bageze mu zabukuru. Abavyeyi banyu barababyaye, barabarera, barabageza aho mugeze, kandi n'ubu baracabarera. Rero ingufu bariko barakoresha, namwe muzozibariha bamaze kugera mu zabukuru. Muzozibariha mu kubasanasana mu buzima, bagwaye mubavuze, muravyumva, babuze ico bambara mubambike, kurya namwe bagiye barabambika n'ubu bakibambika, muravyumva, ndetse mubarere mu miryango yanyu. Aho twagiye turasanga benshi bageze mu zabukuru, abavyeyi baca bahinurira mu marerero y'abana n'abageze mu zabukuru, kandi baravyaye bafise n'abana. Aho rero muzoba mudohotse kw'isezerano rya jewe na mwebwe, muzoba mumpemukiye kuri ibi ndiko ndabigisha, muzoba mwarabifashe nkama. Nahanyu rero kwiyumvira igituma bavuga bati: "Agakoni uzokwishimikiza mu busaza ugaca ukiri muto." Jewe rero ndiko ndakicira agakoni, ndiko ndagatereka. Agakoni nzokwishimikiza ni mwebwe. Nimba twahura ngeze ahantu ntashobora gutambuka, ndiko ndajugumira, ni mwebwe muzomfata ukuboko. Ntimuzovuga muti: "Urya ntiyavyaye." Oya, umuvyeyi asa n'uwundi, mwavyumvise? Umuvyeyi asa n'uwundi, asa n'uwundi. Murashobora gufasha abatumva ikirundi, ababegereye hafi. Nagira rero ndababwire, ngaruke kuri bino bikorwa. Ibi bikorwa turiko turasozera twabitanguje ku igenekezo rya 16. Z'uku kwezi muri uno mwaka nyene turimwo, mu gisagara ca Bujumbura kuri Lycée Vugizo, aho twariko turahimiriza urwaruka ruri mu mashure ku bijanye n'irondoka rijanye n'amagara meza, kwirinda sida ndetse no kwirinda gutwara inda z'ishushu. Sinovuga ku mashure, n'abatari ku mashure bariko baranyumva, abirimizi kirazira gutwara inda z'ishushu, kubera ndazi ko nabo nyene rino jambo rirabashikira biciye ku mboneshakure. Nyuma ya Vugizo, ico gikorwa cabandanirije ku mashure ya Kivoga, Cibitoki hamwe na Kayanza. Uno musi rero tukaba twaje ngaha i Mugera. Sinovuga ngo twaje gusoza ico gikorwa, ni igikorwa tuzobandanya tukiri muri ano mabanga. Tuzobandanya tubahimiriza kugira indero nziza, ndetse naho tutazoba turi muri yo, ntizobuza yuko tubicisha no muri Fondation Bonne Action. Nk'umuvyeyi ntahagarika kwigisha abana. Umusaba ijambo ahantu mu makoraniro, ugatanga ubutumwa kugwaruka. Impamvu nyamukuru yatumye dutunganya rino sekeza nuko tuba tumaze kubona ko hano mu gihugu cacu c'u Burundi urwaruka ruri mu mashure yisumbuye ndetse n'amatoya, na cane cane ruri munsi y'imyaka 20, cane cane rw'abigeme, rukunda guhura n'ibibazo bifatiye ahanini hanini kuri ibi bikurikira: ku gutwara inda batifuje, bamwe bamwe bagahitamwo no kuzikorora, hama nazo zikanabahitana. Murabizi, muramuvyumva. Kuja kubaka hataragera, kwandura umugera wa sida, kunywa ibiyayuramutwe. Mwava mwiyumvira muti: "Abahungu bobo nta nda dutwara." Ivyo biraba bigeme. Kunywa ibiyayuramutwe n'abahungu birabaraba. Umugera wa sida ntucagura. Byose nivyo twaje kurandurana n'imizi uno munsi. Aho rero tugaca hariho abana basinziriye, ndababona. Muvyuke, vyuka, vyuka, vyuka. Ndazi ko mwanyoye ifanta, sivyo? Murashonje? Ah, okay, nimuvyuke, vyuka, vyuka mwumvirize. Ivyo rero twashaka kandi no kubakingira indwara zifatiye gufungura nabi. Aho duca tugaruka kuri twa turima two mu gikoni ku mashure. Ndazi ko amashure kenshi y'abihebeye Imana barima imboga, babagaburira neza. Ndabizi kandi ndabyizeye, kandi biraboneka. Musa neza cyane, musa n'abana bafungura, kuko Abarundi baramaze mu bwiza buca mu kanwa. Nagira nkeze abayobozi b'amashure kuko babafashe neza. Mwihe amashi, mwihe amashi, mwihe amashi. Aho murabyumva, bakababesha ati ngo tuje muri cour du soir, bagasanga babajanye ahantu ahari igifunga hatabona neza. Murahabona. Ariko rero je ndabona ko ikiganiro cyaza kuryoha, kandi ko nganiriza abana baciye ubwenge kandi babibona neza kandi bavyumva. Aho rero twagira turangize rino jambo dushimira umwe wese uruhare yagize kugira ngo iki gikorwa kigende neza, tutibagiye gushimira Imana Data wa twese wo mw'ijuru. Twongera tubashimira ingene mwatwakirije igishika, kandi n'ubu ndabona ko. Mukitunyotewe, mwifuza ko twogumana. Nkaba nongera nshima n'ijambo tubaserukiye abayobozi b'amashure akoraniye ngaha ku ijambo ryiza yavuze kandi ijambo ryubaka. Nongera ndamuremesha ko ubutumwa yatanze bwashitse, kanatsinda yicaranye n'umushikiranganji ajejwe amashure n'ubushakashatsi. Umushikiranganji asanzwe ari mu rwego nshingwabikorwa rwa leta y'u Burundi. Harya yavyumvise kandi ndibaza ko azobikorerako. Azogerageza, ndamuzi, ni umushikiranganji abangutse kandi akunda abana. Rero niharambe indero mu mashure, niharambe urwaruka rw'Uburundi rufungura neza, niharambe amashure azira akanenge, niharambe ubumenyi mu mashure yacu mu gihugu cacu c'Uburundi. Murakoze cane.